Animales y objetos con la vocal A. Bienvenidos. En esta lección aprenderemos sobre animales u objetos que comienzan con la vocal A, basándonos en los sonidos que emiten cada uno. Escucharemos cuidadosamente y asociaremos cada sonido con su correspondiente animal u objeto. Comencemos a explorar juntos. ¿Estás listo? Iniciemos. ¿Cuál de estos sonidos corresponde a un animal u objeto que comienza con la vocal A? Muy bien, el zumbido le pertenece a la abeja. Y la palabra abeja empieza con la vocal A. ¿Cuál de estos sonidos corresponde a un animal u objeto que comienza con la vocal A? Muy bien, la sirena le pertenece a la ambulancia. Y la palabra ambulancia empieza con la vocal A. ¿Cuál de estos sonidos corresponde a un animal u objeto que comienza con la vocal A? Muy bien, el chillido le pertenece a la águila. Y la palabra águila empieza con la vocal A. ¿Cuál de estos sonidos corresponde a un animal u objeto que comienza con la vocal A? Muy bien, el rugido del motor le pertenece al auto. Y la palabra auto empieza con la vocal A. ¿Cuál de estos sonidos corresponde a un animal u objeto que comienza con la vocal A? Muy bien, el chirrido le pertenece a la ardilla. Y la palabra ardilla empieza con la vocal A. ¿Cuál de estos sonidos corresponde a un animal u objeto que comienza con la vocal A? Muy bien, el crepitar del fuego le pertenece a la antorcha. Y la palabra antorcha empieza con la vocal A. ¿Cuál de estos sonidos corresponde a un animal u objeto que comienza con la vocal A? Muy bien, el zumbido de las turbinas le pertenece al avión. Y la palabra avión empieza con la vocal A. ¿Cuál de estos sonidos corresponde a un animal u objeto que comienza con la vocal A? Muy bien, el gruñido le pertenece al avestruz y la palabra avestruz empieza con la vocal A.
Ahora, recordemos lo que hemos identificado. A, de abeja. A, de ambulancia. A, de águila. A, de auto. A, de ardilla. A, de antorcha. A, de avión. Y por último, A, de avestruz. Muy bien, has terminado, nos vemos el próximo video. No olvides suscribirte y activar la campanita para que te notifique cuando suba un nuevo video.